Witam ponownie. Kolejne piwo to Browar Twig i piwo Biały Karzeł, White Dwarf. Poszli w galaktyczne tematy przedstawiciele Browaru Twig, bo pojawiło się właśnie m.in. Galactic IPA. Coś tam jeszcze było, nie pamiętam teraz, ale mamy do czynienia właśnie z takim tematem galaktycznym i moim zdaniem bardzo przeciętną etykietą, takie tylko gwiazdki czerwone, niebieskie. Nie wiem, czy to w kierunku Stanów Zjednoczonych miało iść, bo jest to American Wheat, czyli po prostu amerykańska pszenica, która powinna się taką fajną lekkością, świeżością na letnią pogodę cechować. Co ciekawe, jest napisane, że została użyta dość ciekawa technika jednostajnego chmielenia po to, aby zintensyfikować chmielowe aromaty w piwie. Rozumiem to, po prostu było cały czas tego chmielu chyba dorzucane, bo nie wiem do końca, jak to rozumieć, no ale trzeba by doczytać najwyżej i doprecyzować. Dodali chmielu Amarillo i dali chmielu Magnum, więc powinno być tropikalnie, ale gorzko. IBU tylko 28, na weight wystarczy zupełności, 5,3%. No i ten Browar Twig, z którym na początku mieliśmy raczej sporo przykrych doznań, a ostatnio już Pale Ale było całkiem dobre. Zobaczymy w takim razie, co będzie się kryło w stylu typowo na lato pszenicy podchmielonej amerykańskimi chmielami White Dwarf. Nie mam odpowiedniego szkła, ale myślę, że sobie poradzimy. Nie bądźmy aż tak szczegółowi. Do pilsa też jak najbardziej. Myślę, to piwo będzie dobre, tylko że widzę, że strasznie zaczęło nam wypływać. Samo zaczęło wychodzić z butelki, co może świadczyć o przegazowaniu. Kolor jest intensywny, taki brzoskwiniowy. No, rzeczywiście gazuje dość potężnie, piana się ułożyła, dość solidna. No i same pomarańcze. Same słodkie pomarańcze, takie naprawdę aż do przesady, bardzo takie dojrzałe. Jednocześnie chciałem zobaczyć, czy osadu sporo, ale było sporo, bo to się rozbiło i tutaj nam pływa w tym momencie w takich kawałkach osad drożdżowy. No i kolor jest piękny, ale już te elementy, które pływają, trochę zbijają, że tak powiem, całą wizualizację. Bo wygląda to mało apetycznie. One są, te kawałki, całkiem duże. Czasami kawałki drożdży rozbijają się w piwie. Tutaj one sobie cały czas pływają. Podejrzewam, że nikomu nie zaszkodzą, ale wygląda to mało apetycznie po prostu. No, piwo pachnie bardzo mocno pomarańczą. To jest taka pomarańcza, która mi się też kojarzy ze sztucznymi aromatami, na przykład z napojami, gdzie są barwniki. To nie jest też taki typowy tropik, typowy cytrus, ale bardzo mocny, bardzo mocna, słodka pomarańcza, która też się może kojarzyć właśnie na przykład z napojem pomarańczowym, niekoniecznie naturalnym. Piana całkiem ładna. Kolor chyba trochę jaśniejszy, ale skoro miała być pomarańcza, no to takie barwy właśnie pozostają. Dobra, zobaczymy, co się kryje w środku. Można powiedzieć, że adekwatnie do zapachu ta aromatyczna pomarańcza pozostaje też w smaku. Ona jednak w zasadzie zostaje taka trochę wodnista. No nie jest to najlepsze doznanie, bo wydaje się, byśmy pili lekko rozwodnione piwo. Goryczka jest delikatna, ale czy to jest na pewno tak prawidłowo podchodzące pod styl? To nie wiem, trochę mi sztucznie zalatuje piwo. Nie ma takiej świeżości, jednak grzeźkości, o jakiej tutaj mówiono. Czy to jednostajne chmielenie, w jaki sposób to się odzwierciedliło, to wam nie powiem. Trzeba by po prostu poznać, na czym to chmielenie polega i jak też odbija się na późniejszym produkcie.
No nie, nie. Nie jest piwo, które chciałbym powtarzać. Łet powinien być orzeźwiający i z każdym łykiem powinienem mieć ochotę na kolejny i większy łyk, a tutaj tak nie jest. Ta słodycz trochę zabija. Ten nieco właśnie taki sztuczny aromat daje mi do zrozumienia, że niekoniecznie to musi być prawdziwe piwo. Taki aromat właśnie gdzieś w kierunku napoju. I mimo, że to jest piwo rzemieślnicze, no to są tu jakieś elementy, których nie chciałbym po prostu doznawać. Mocno nagazowane, słodkie, pomarańczowe. No teraz każdy kolejny łyk w zasadzie coraz mniej mi smakuje, więc niestety, ale chyba tego piwa nie powtórzę, ale no, może dla damskiej części, na przykład smakoszy, gdzie kobiety lubią takie bardzo słodkie, niemalże owocowe piwa, może to się wydawać, że to jest niemal piwo pomarańczowe, bo takie są aż mocne aromaty. Dla mnie jednak zbyt słodkie, zbyt nagazowane i ten sztuczny aromat trochę jednak zbija z rytmu, także na tą chwilę dziękuję browarowi Twig. Zobaczymy co dalej. Galaktyczna seria pojawiła się na rynku, ale na razie o galaktykę raczej się nie otarła. Także dziękuję, do następnego razu.